Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya dan kau. Hari ini saya akan memberitahukan satu website sound effect meme yang sering dipakai oleh youtuber besar. Oke guys, langsung aja ke langkah-langkahnya ya. Pertama-tama kita buka Chrome, kita ketik my stand. Nah, setelah kita ketik seperti ini, kita okekan saja. Nah, ini dia kawan-kawan. Nah, di sini banyak sekali efek-efek meme sound yang sering banyak digunakan orang-orang. Nah, caranya gimana downloadnya, Bang? Nah, di sini tinggal kita klik saja sound meme yang mau kita download. Contoh, saya akan contohkannya. Nah, kita tinggal tekan aja seperti ini, kita tinggal tarik ke bawah aja. Nah, di sini ada bacaan download MP3. Nah, kita klik saja. Nah, di sini ada bacaannya ya, karena saya sudah pernah download. Kalian kan sekali saja sudah langsung tersimpan di audio. Ya, itu saja video untuk hari ini. Terima kasih buat kalian yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe. See you, bye bye.